Ndeh. Iyo paniang magak-agak karajo kah. Lah 3 minggu di bukik ndak ado karajo lah. Apo ndak sabana lah. Karajo kadai cek urang preman tuak. Karajo sinan cek urang awak nak butak, baapo ko lah, lah paniang cari karajo. Bagak lagi. Hai, baliak ko. Kampuang payah lu singgah kah. Ni nak jalih tu. Oi. Oi, dah. Ngapo? Ah, paniang bana awak tu dah. Ado pek karajo dah. Karajo di kampuang ko banyak. Cuman payah bona di karajo tu. Caro masuaknyo bisa. Ha, ado karajo dah. Ado, lai mau karajo. Ha, mantap bana dah. Ha, karajo dah. Paten. Ha. Duduak lu. Ha, dah. Ado karajo. Ha. Tapi mode ko, ado urang mambuka jalan di juragan, juragan urang punyo jawi tu kan. Ya. Cuman beko awak mintak surek ka Pak RT. Ha. Awak tando tangan, mintak tando tangan ka Pak RT. Ya. Tapi sinan mangecek. Ha. Awak ka nikah. Oh, keno kawini lah. Iyo. Oi. Baa itu dah. Oh iyo. Kecek salah bantuak itu, dapek apo pitih? Untuak tando tangannyo, yo? Iyo. Dia tanyo tando tangan, yo? Iyo. Chip, bisa bali chip tu tak? Eh, chip pikia labiah dari chip bisa. Ha, dia mantap bana lah dah. Ha? Tapi iyo. Ha. Cek awak pai baduo. Ha, di. Awak ka nikah. Ha, cek nak kawini kah? Iyo. Pakai dah. Ha. Langsuang ini kah? Langsuang ini. Ha? Ha. Oi, mari dulu. Eh, Allah. Janjian ko, oh, hampir talambek lo den lai ko. Oh, ya Allah. Janji jam bara sabananyo. Buat tu jam ni. Anu lai ko, den nak takaja ko apo ko? Ah, beko ke lah, beko ke lah, den nak paralu. Paralu bana awak kawini kah? Baru tingga siko nikah sakali. Lainnyo paralu, penting bana tu turiknyo tadi, ya, biarlah turik Pak RT, ya. Itu dulu lah, gaduah den, yo, lai piti masuak den ko, tangan ko. Ah, tagagih urang ko Pak RT, ah. Turik nak ukik lah. Lah, lalu lah, tunggu ciek lah. Duo. Oi, urang manyusahan, baru urang tingga siko lah manyusahan den lo, ang. Iyo, anak kayo pulo, lamak ka. Makasih, Pak RT. Yo, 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 yo. Siap, Pak, lah. Masak aja, ya lah. Gaduah se preman ko mah. Ha. Itulah paga-paga ko nak jalan siko ko. Eh, itulah barani-barani sajo urang buek proyek siko ko. Ha. Itulah badam tu ah. Oh, gila lah kecil ko. Ha. Banyak peti mah dah. Ha? Jak iko ko. Laku lah ko. Tangah jam karajo ni, yo? Tu, aduh, peri ajak baliak di dah deh. Kok model iko cik piti ko, ah, main chip bisa tadi tiok malam kah? Pantang. Apo? Apo lai dah? Yo, dulu deh. Abis tu telepon se awak banyak proyek dah deh. Ha? Telepon se awak. Jan ragu-ragu ke rumah awak dah. Jadi, jadi. Ha. Jadi. Ondeh. Iko karajo, langsuang babini nampak nah kah. Ha. Banyak, banyak. Manga bali chip langsuang babini bisa kah. Elok udah kah. Ko ndak ado laporan ka den doh. Ai, ko ndak masuak ko doh mode ko. Lah mambangun sajo urang siko ko. Sia mandornyo kini ko. Oh, diusut ko, ndak amuah model ko doh. Eh, alah, ado-ado sajo di kampuang ko. Woi, Cik. Ah, mari, ang. Ah, ado nan tanyo ka Cik. Ang, karajo kini ndak? Ado dah. Model itu doh. Ado nan banyak nan ka den tanyo ka ang kini ko. Wang karajo jo den kini ko, manggantian si Bernard. Ndak angguak-angguak ang ni pandai ang ko. Lai. Ha. Manggantian si Bernard samantaro ko ang jadi mato-mato den di kampuang ko. Nan ado nan tanyo ka ang, Cik. Ado urang mambuek jalan di sinan proyek tu. Ba ndak ado satau den. Ndak ado laporan ka den doh. Tapi Pak Slamet nan punyo mapo jalan tu. Iyo, surek lagi ndak ado sampai ka den doh. Kan yang wak agiah Pak RT tadi tu. Tadi bilo ko? Tadi, yang Pak RT tangan tu. Yang memang di GCS tu? Yo. Tapi paja yang baru tu nyo ka baralek keceknyo, ka nikah keceknyo. Pak RT tu, Pak RT baco tu. Oh, ya Allah, itu lah kanai kicuah den ko, Jek. Ndak amuah ko doh, Jek. Amuah doh. Ah, kini ko awak cari si Is tu, ndak masuak ko doh. Iko lah malangkah-langkah yo ko, Jek. Iko lah pasti yo ko kan. Yo surek nan tu tu. Tapi Pak Slamet yang apo tu, nan pinjam jawi di balakang tu. Oh, juragan jawi tu yo. Ah, turuik dulu lah. Ndak masuak ko doh. Kamang ajak jalan den ko, Jek. Ah, di aman ang uli jalan ko, Jek. Wah, ekstrim lah jalan ang ko mah. Dia capek. Ado juo pangambang ang ko. Kama lah ajak paja ko jalan. Lah pasti siko paja ko biso nongkrong, Jek. Yo. Oh, itu tiriang, Jek. Kan awak cucuk puta-puta siko ni. Kok jak itu karajo yo sanang yo dah lah. Mangacip ko. Babini wana kali lansuang lah. Woi, galadang. Waang leh, sanang-sanang kecek ang. Ado nan karajo. Awak, awak. Bini kecek ang. Iyo. Duduak siko. Awak duduak siko, Pak RT. Udah, nah, nah, tapi yang ka bini kecek ang tu, ko kironyo proyek jalan tu yo. Awak dah, udah ni, Pak RT ndak tahu awak dah, Pak RT, wana ka. Awak lah dapek pitih sajo dari udah ni ka. Oh, waang yo pandai-pandai sajo ang yo. Baru ang di siko duduak ang. Baru ang di kampuang ko lah mambuek caruah ang yo. Lah jaleh itu tu ndak ado izinnyo, izin proyek tu doh. Ba ko ang ambiak-ambiak se pitihnyo. Mari pitih ko. Mari pitih ang ko. Duduak ang siko. Waang jaleh urang baru di kampuang ko. Karajo nan kami indak se. Waang kan usir di kampuang ko. Ndak, Pak. Jadi waang ka babini tu jo pitih haram ko ka manikah ko. Ko pitih haram yang waang manipu den. Ang kecek ang ka nikah tu den tanda tanganan, kironyo surek proyek tu kironyo. Awak udah ni aja, Pak, ndak tahu awak jan dah, Pak, awak dapek pitih awak namo nak. Galadak ang mah, ndak ka tahu ang pulo. Kalau pitih ko ndak ado, ndak ka tahu dah ko. Tak ambak patuh awak, Pak RT, kalau awak nak ajak-ajak ka, awak ajak udah. Ba ko, Jek. Tangan ni, Jek. Tangan lah. Ndak ado, awak-awak ka kantua dulu. Mari ang. Mari ang. Capek ang naiak ka ateh. Ampun, Pak, nak ulang-ulang. Baru ang ko lai. Ah, taluk dah awak, Pak, ga. Ah, tu dah, Pak, ga. Apo jak karambia ko? Waang kalau nan kecek ang kang, waang ka den ambiak jadi ketua pemuda baliak. Yo. Tapi urang baru ang aja manipu den. Sudah salah paham kami, Pak. Awak Pak Arundi-rundi siko ka. Kini ko ma nomor HP, sia namo Slamet, juragan jawi tu ang agiah ka den. Bialah dah. Udah. Tapi HP awak ndak di awak doh, di iko tadi lun ado ambiak lai. Ang jan bagarah, capek lah. HP di. Di tangan pacik awak ambiak HP kah? Bara nomor HP? Pagagiah ang saketek. Beda dia kah? 08. Ha. 52. 74. 118989. Ondeh, pulsa den abih lah beko lah den telepon. Nah. Ba majang sabana dari kampuang ko. Kini ko mah pitih proyek tu. Pitih proyek tu mah. Ah, inyo alun ado bagi lai. Pitih proyeknyo lah den ambiak waang, den ambiak sakuang lai. Jek, ang ambiak sakunyo, ang pareso sakunyo. Ang dompetnyo ang ambiak. Kalau paja ko ndak jujur ko doh. Nyo kecek ndak ado pitih, dompetnyo, dompetnyo ambiak. Ambiak pitih sado dompet tu. Lambik, Pak. Kurang aja. Nah, tapi lah, kalau masalah pitih, bia den ambiak. Pak. Woi, lai, ang kecek ang, ang duduak siko. Iyo. Waang jaleh urang baru di siko, baru lah pandai ang buek parangai. Waang ciek ang urang lamo di siko. Kini ko den agiah ang wakatu saminggu ko, ndak ado ang nampak-nampak di den di kampuang ko, lai jaleh dek ang. Ndak ado baa ko, Pak. Ndak buliah ang di kampuang ko dalam saminggu ko nampak jo den, basobok jo den. Jaleh dek ang, ang cabuik ang lai. Ang cabuik ang. Aduh, aduh, cabuik ang. Cabuik ang. Iyo. Ko jatah. Nah, cabuik dah, pulang lai, pulang lai. Mati dah preman kambiang tu. Awak kena lah. Tiga, dua, satu. Bara nomor HP-nyo? Bacoan lah. 08. 08. 5263. 5263. 1174. 1174. 4989. Oh, timbul kah? Kak, kak, kak. Dia mah kada ada. Nomor timbul lagi ada, Bang. Iyo, tapi tak tahu je. Mana muka bisa dari tadi. Nomor siapa aja. Alah. Alah, alah. Kau. Tiga ada nampak kah? Cuba dah, kau dah. Jagonyo, jagonyo. Duduak ang siko, Jek. Nah, tu. Waang, Tapi patang ko lah kecek kang. Pak RT ni kutiak. Mungkin kutiak tu. Awak baduo-duo sajo. Alah. Galak. Patang ko lah kecek kang, waang ka den ambiak jadi ketua pemuda baliak. Galak, eh. Ya, dulu. Dulu. Ulang, ulang, ulang dari siko dia. Ulang, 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 ulang. Ah, sudah ada, Pak, kah? Kasian je. Waang ko dari patang ko lah den kecek kang, waang ka den ambiak jadi ketua pemuda dia. Waang aja urang. Dapat. Kali. Pak, ya, Pak.